Jomo Osman ndithu atulukira pamene ndithu alandira ma criticism kapena kuti adzudzulidwa kwambiri ataoneka ndithu ali ndi munthu wazikwanje uja. Iwo ndithu abwera nkuzapereka yankho lawo nawonso kulongosola ku mbali yawo. Komabe zaoneka kuti I hope kuti yankhulo ndithu mulikonda kuposa kusiyana ndi mmene timaganizira poyambirira kuti kuti ajomowanso zikukhala bwanji. Ndi nthawi zonse I think ndizofunikadi ndithu kumva nkhani kumbali zonse, chifukwa munthu ameneyu chipanda Jomo Osmaniwa munthuyu akutitu anakautchedwa pakadali pano. Bwezi wakulumbiritsa uku iyeyu ali phulusa lokhalokha amutentha ndi matayala. Ndete timvere kuti ajomo nawonso mbali yawo akuti zinakhala bwanji. Guys, it's not about me, Cody. These guys are the ones who choka kuno kupita kukamenya namiwa kulilongwe. They were the ones omwe anamenya anthu a DPP akuchokera ku msonkhano. And milandu yawo ku polisi iliko, mafailo aliko, maina awo analembesedwa alikonso. It's not about the issue of migodi. Chomwe chinachitika nchoti anthu anagwira kwina kwake amene ndiye kutekwa amafuna umuyatsa. So ineyo ndinangothandizira kulesesa kuti anyamata asamuocheya kapa asamupheya. It's better kupita naye ku polisi. Koma these guys azuza anthu kwambiri. They were not afraid of anyone else. Even kuchipani chimene cha MCP samaopa kwina aliyese. Amalankhula amene angalankhule kwaona amaoneka ofatsa. Koma these guys, they have done a lot. So chomwe ndinangopanga ndikukasiya ku polisi kuti lamulo ligwire ntchito. And these things zimachitika even mulimbi. I remember training nyamata zatu zinachenguludi pano anamwalira. Was being attacked by these people. Anamenya anamuyendesa maliseche mulimbi mucha. Kuno mukutimba ndi ku Golden Pico Hotel ku Blantyre. Ndipo muli ndine Prophet Habakuku. Boma la MCP dalilowesa mumanda pa 16 September ndipo silizasukanso. Azibusa anayimirira mbali mwa manda pamene kuyika boma la MCP mumanda. Anawerenga chapter cha chivumbulutso atamaliza. Pomaliza pake ananena kuti pulusa pulusa fumbi kufumbi. Anyamata onse azikwanje amene amakhapa anthu ndi zikwanje tamva kuti wina wamwalira. Nkhani izi zikufika ndi kuno ku Golden Pico ku Blantyre Hotel. A present ato a Dr. Arthur Peter Mutharika alumbiritsidwa mawa. Kumwamba kwavomereza kuti alumbiritsidwe ndipo onse amene amalimbana nawo azinyera mabuluku awo. Adani onse a DPP atuzula maso ngati kazizi. Atuzula bwanji? Akuti atuzula maso ngati kazizi chifukwa amayembekeza kuti chipani cha MCP chiwina pamene Mulungu atemenuza Dr. Arthur Peter Mutharika ndi amene wawina mawa akulumbiritsidwa. Khanza ku Golden City ndi angelo amene azikhonza muli ndi mulusi Prophet Habakuku. Boma la kumwamba likuyamikira a Boni Kasololo, a Director of Operation nda Boni Kalindo, nda Mtanyiwa, nda Lighton Mangochi ndi onse amene amamenyera nkhondo ufulu wawo wa Malawi. Boma la kumwamba likuyamikira. Mukumbukire kuti siku la mawa ndi siku lowalumbirisa adadi Dr. Arthur Peter Mutharika kuti akhale president wa Malawi siku lino.
ndipo angelo kumwamba asayinira kuti chipani cha MCP mmene chalowera mu manda sichizazokanso. Eni chipaniwo azikumukiza chabe kupanga aziriza. Pomaliza nkhani, imbani mitu ya nkhani. Anyamata onse amene amakapa anthu ndi zikwanje awona nyekwe. Boma la MCP talika mumanda pa 16 September ndipo silizazokanso. Nkhani za ku Golden City, Blantyre ndi zomwezi. Goodbye. Muli ndine Stanford. Tiwana na mawa. Dear Justice, Allow me now to announce the arrival of the Chief of Defense, General Dr. Paul Valentino Piri. Mafumo ndalo delano. Neba goma ulimba neba. Honorable Excellency, we are now witnessing the arrival of the Honorable Justice of the High